Ndau wuov jiez gorn bieqc daaih juangc jienv gapv hnyouv, gapv lingh wuonh, baaix ceng buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ih ndorm. Namx deix nyei orqc, mienh muoz. Mv deix jiex ndorm jiez sin daaih oix zuqc ndau wuov longc ziangh hoc lauh deix nyei cingx daaih haih noic duqv cie gingx njang daaih. Maaih deix dorngx zungv gitv sorng ngaengc camv nyei orqc, zungv aqc duqv deix bun mbuo nyei. Mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh tengx jienv mbuo bieqc daaih yaac siouv gau. Laengz zingh haic ndau wuov leiz njiec caux jienv ziex dauh. Ih zanc mv gunv ndongc haaix juangv, mbuo yaac maaih douh jorm gaux mbuo longc. Maaih deix bungx daaih mbuo zungv haiz jorm nyei orqc, jorm gau zungv haiz oix zuqc aengx koi deix gingx lorz haaix. Taux yuoqv nyei ziangh hoc mbuo yaac maaih nziaaux laangh aqv. Bungx daaih maaih deix namx nyei mbuo zungv ndau wuov haiz hnangv jaax juangv-juangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yiem jienv yietc norm dorngx, mv gunv ndongc haaix juangv mbuo yaac kuh yiem nyei, ndongc haaix jorm mbuo yaac kuh yiem nyei. Ziouv Tin-Hungh ganh bun mbuo haih duqv kuh yiem longx. Jangx taux norm qangx nor, dongh yiem laangh horngc nyei Janx gengh kouv aqv. Yiem laangh horngc mv maaih biauv maiv dorngx yiem nyei mienh za'gengh kouv haic aqv. Mv baac mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo duqv longx, naaiv se weic Ziouv ganh nyei en. Nor mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouv Tin-Dorngh Diex, yie mbuo ceng Tin-Hungh, yie mbuo dorh ziec Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo mv maaih haaix nyungc zoux longx bun meih, kungx meih ganh zoux longx bun yie mbuo hnangv. Yie mbuo mv maaih haaix nyungc haih jaauv duqv nzuonx Tin-Hungh nyei en-zingh. Yie mbuo baeqc baeqc duqv zipv nyei camv gau. Maaih deix zungv longc maiv nzengc, maaih deix yaac mv haih longc, maiv horpc. Mv gunv hnangv haaix, yie mbuo buatc Ziouv Tin-Hungh mv dingh liouh ceix en ceix fuqv njiec mv norm baamh gen, yaac beu goux jienv yie mbuo jiu-baang doic yietc norm leiz-baaix jiex yietc norm leiz-baaix. Gunv yie mbuo maaih baengc tongx ziex nyungc daaih kuonx hoic yie mbuo, nyauv yie mbuo. Mv gunv yie mbuo maaih ziex nyungc la'nyauv nyei sic cuotv yiem yie mbuo nyei maengc, mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh zueiz jienv meih nyei tin-dorngh nyei wuic, meih yaac mangc njiec, meih yaac buatc, meih yaac hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Yie mbuo ziangh yie mbuo nyei ziangh maengc ndorm zinh nziouv hmuangx bangc meih, kaux meih dorh jauv beu goux beu torngv yie mbuo hnangv. Ih ndorm yie mbuo duqv taux naaiv leiz-baaix dorngh, yie mbuo zengc njiec nyei sing-qiex, zengc njiec nyei qaqv, zengc njiec nyei cong-mengh, yie mbuo oix gapv jienv longc weic baaix ceng buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh zipv yie mbuo nyei buoqc zaangc nyei nzung, yie mbuo nyei sing-qiex, nyungc-nyungc yie mbuo liuc leiz nyei gong-bou, taux Ziouv nyei nza'hmien horpc benx ndaang nyei qiex, bun Tin-Hungh haih siouc duqv, mv zeiz zoux ngunc Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Yie mbuo gapv hnyouv korv leiz-baaix daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn ndorm. A'hneiv duqv buangh mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Longx nyei oc. Corc mv gaengh buangh hnyouv, sou tov mbuo souv jiez sin oc. Mbuo haiz norm hlaax nyieqc nduqc dangh hnangv aengx jopv nyei oc, hnangv lanv jomc aqv. Mbuo haiz norm siang-hnyangx cuotv daaih haiz mbuo haiz hnangv daaih nor, mbuo siang-maengc haiz tiuv nyei fai? Mbuo maengc haiz tiuv nyei fai? Haiz jangx dongh wuov dauh loz-mienh nor, mbuo siang-hnyangx naaic mbuo zuqc tiuv mbuo ganh, bun mbuo benx siang-mienh. Dongh dauh wuov dauh mienh mv baac benx mbuo nzueic jienv faaux, mbuo weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh. Aamen nyei fai? Mbuo doqc norm yiemc Ging-Sou oc, wuov I^saa^yaa da'43 zaang da'88 taux 19 yiemc. Yietc, i, buo. Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, maiv dungx jangx jiex daaih nyei sic, yaac maiv duqv nzamc loz-hnoi nyei jauv. Mangc maah! Yie oix zoux yietc nyungc siang-sic. Ih zanc cuotv daaih aqv. Meih mbuo maiv mbuoqc fai? Yie oix yiem deic-bung huaang koi jauv, yaac bun deic-bung huaang cuotv ndoqv. Bun mbuo huin nqaang gorngv, mangc maah! La'kuqv bun nyei, mangc, mangc. Haaix dauh gorngv mbuo mienh waac? Jiex daaih, la'kuqv jiex daaih aqv. Gorngv gaax ga'hlen mienh, bun mbuo la'kuqv jiex daaih nyei sic. Caux gaengh haiz, bun mbuo la'kuqv daaih jiex daaih nyei sic. Yie zoux meih nouz yie naaic la'kuqv mi'aqv fai? La'kuqv mi'aqv fai? Tin-Hungh gorngv, mangc maah! Yie zoux siang nyei sic, bun zoux mbuo zoux siang nyei sic, bun mbuo la'kuqv loz nyei ga'naaiv, bun Tin-Hungh zoux siang nyei sic bun mbuo oc. Hnangv nor bun mbuo jangx jienv oc. Caux gaengh haiz ndau wuov jiez sin oc, bun mbuo yie zoux siang nyei sic. Ih hnyangx yie zoux siang nyei sic. Ih hnyangx yie zoux siang nyei sic. Mv haiz gorngv, gorngv hlo deix, yie i buo. Ih hnyangx yie zoux siang nyei sic. Mv zeiz gorngv siang nyei sic hnangv, mv baac mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc hlo jienv faaux, siang jienv faaux. Aamen nyei fai? Aamen nyei oc. Hnangv nor se laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo hoqc, mbuo zoux gong juv hnoi, ih hnoi benx haaix nyungc ga'naaiv hnoi? Hnangv nor bun mbuo aengx doqc yietc yiemc sou oc. Yietc, i, buo. Naaiv se Ziouv liepc daaih nyei hnoi. Yie mbuo oix zuqc yiem naaiv norm hnoi njien-youh a'hneiv. Mbuo njien-youh nyei fai? Daaih baav daaih naaiv ndau wuov zoux leiz-baaix mv baac caux mienv mienv nyei oc, jatv deix oc, bun mbuo a'hneiv nyei oc. Nor mbuo bangc diuh nzung oc. Ih hnoi Tin-Hungh zeix daaih oc. Ih hnoi se dongh oc. Bun mbuo mbaix jienv buoz. Ih hnoi se dongh, ih hnoi se dongh Tin-Hungh ganh liepc daaih, Tin-Hungh ganh liepc daaih. Mbuo njien-youh, bun mbuo njien-youh, yaac duqv baengh orn. mbuo baengh orn oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh mv zuqc ndo wuov พักผ่อน, gorngv jienv Taiv, Tin-Hungh mv zuqc พักผ่อน, mv baac weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv gorngv mbuo zuqc Tin-Hungh liepc mv norm hnoi daaih bun mbuo, weic zuqc mbuo zoux gong kouv haic, mbuo weic zuqc mbuo benx mienh oc, benx sin zaangc. Tin-Hungh nanv mbuo benx nie, yiem nie cuotv daaih naaic, mbuo zuqc bangc Tin-Hungh, Tin-Hungh mv zuqc bangc mbuo. Aamen nyei fai? Nor mbuo zuqc daaih lorz Tin-Hungh oc. Tin-Hungh aengx bun daaih diuh lingc bun mbuo, nor bun mbuo hnamv Tin-Hungh, hnamv mbuo nyei ga'hlen mienh oc. Naaic gaax meih hnamv yie nyei fai? Maaih dauh. Wuov zanc naaic yie nyaiv daaih oix gorngv hnamv meih naaic nyaiv nyei oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh naaic mbuo action gorngv mbuo hnamv dauh hnamv dauh naaic mv zuqc nyaiv oc. Mbuo nyei domh mienh fai mbuo nyei fu'jueiv naaic mbuo gorngv hnamv mbuo qam naaic duqv nyaiv oc. Wuov zanc naaic yie zungv maiv doic qam nyei maa, zanc naaic nzuonx naaic qam jienv maa, qam maa, qam deix baav maa nyei oc. Mv zuqc nyaiv oc. Wuov zanc naaic duqv nyaiv, mbuo mienh naaic kungx nyaiv hnangv. Gorngv zoux leiz-baaix baaux nzung aqv nyaiv, duqv nyaiv weic zuqc mbuo baaux ceng Tin-Hungh. Aamen nyei fai? Ok, nor bun mbuo baaux jienv nzung oc. Mbuo juangc jienv yiem laanh oix zuqc hnamv laanh. Aamen. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo zueiz jiex oc. A'zanc naaiv bun mbuo ganh zueiz jienv hnamv mangc gaax, daux gaux bun mbuo, yie bun dien ziangh hoc mbuo daux gaux, bun mbuo yietc zungv nqipv zingh, bun mbuo ganh daux gaux mangc gaax. Ih hnyangx Ziouv Tin-Hungh oix bun, oix mbuox haaix nyungc mbuo, mbuo oix zoux haaix nyungc bun Tin-Hungh. Maaih haaix nyungc mbuo zoux bun dieh dauh, maaih haaix nyungc mbuo zuqc weic zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo naaic mbuo ganh oc. Mbuo naaic mbuo ganh mangc gaax. Ih ndorm Tin-Hungh ndaaih haiz hnamv mbuo. Ih ndorm mbuo daaih naaiv zoux leiz-baaix, mbuo daaih naaiv se nyungc, mbuo oix buangh mbuo doic fai mbuo oix buangh Ziouv Tin-Hungh? Mbuo ganh naaic mbuo ganh mangc gaax. Maaih ziex nyungc nyei lungh ndiev naaiv camv gau, ziangh hoc mingh siepv. Mv baac yie oix bun mbuo hiuv duqv gorngv ih hnyangx aengx siepv jienv mingh. Maaih ziex nyungc nyei lungh ndiev aengx maaih ปัญหา camv jienv mingh. Mv baac se gorngv mbuo maiv gamh nziex Tin-Hungh, mbuo zoux dorngc jienv Tin-Hungh nyei mingh, Tin-Hungh nyei leiz mingh naaic, Tin-Hungh maiv buangv hnyouv, Tin-Hungh maiv ceix fuqv bun mbuo nyei leiz-baaix tangh. Mbuo nyei ครอบครัว fai mbuo nyei family fai maaih haaix dauh mv gan Tin-Hungh, bun mbuo daux gaux weic ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hnamv haic ninh mbuo. Deix baav mbuo mau, deix baav mbuo maiv qaqv, mv baac maaih yietc dauh ninh qaqv henv jiex dauh, bun mbuo daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, bun mbaamz duqv nzung oc. Ziouv zoux yie nyei yietc zungv. Yie mangc ninh ziangh hoc Ziouv tipv qaqv, Ziouv yaac maiv jaax-zinh dongh yie lorz. Ziouv zoux yie nyei yietc zungv. ziex dauh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun mbuo haih maaih hnyouv hnamv mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh oc. Mbuo sai-gorx yie jangx meih mbuo mingh lorz biaux nor, ninh mbuo liemh zeih guangc hungh gan Ziouv mingh. Daaih yaac njaaux taux mbuo, zuqc buangh nzengc baamh gen benx mbuo nyei jauv. Gan Yesu mingh lorz dingh laaih, mienh daaih goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu. Duqv njoux Ziouv Yesu guangc jienv tin-dorngh, njiec baamh gen weic njoux lungh ndiev. Ziouv Yesu hnamv haic maanc mienh. Ziouv Yesu hnamv haic maanc mienh, cingx daaih yiem ziec nzangc jaax njoux mbuo. Ziouv sienx lorz duqv nyaanh, jangx gaax nyei mienh mingh lorz Ziouv duqv hopv. Ziouv nyei eix oix bun dauh dauh, oix bun dauh dauh haih duqv goiv hnyouv, haih zuqc dingc zuiz. Duqv njoux Ziouv Yesu. Ziouv Yesu ganh gorngv, daaih gan yie cuotv yie ziouc kuv fienx gorngv, zuqc siev maengc, zuqc siev maengc yaac siev zinh nyaanh, caux siev muangx doic, zoux haengh douc zuiz. Kuv fienx. Bun mbuo souv jiez sin baaux Ziouv Yesu guangc jienv lungh ndiev, njiec naaiv lungh ndiev daaih njoux mbuo, weic mbuo mienh. Ziouv Yesu hnamv haic maanc mienh, hnamv haic maanc mienh, cingx daaih yiem ziec nzangc jaax njoux mbuo. Lungh ndiev mienh camv haic, maiv duqv haiz jiex Yesu nyei kuv fienx. Ziouv hec zaih, haih piatv ziangh hoc, duqv ngaih ganh mingh zoux haengh douc zuiz. Kuv fienx. Ziouv hec zaih, ziouv hec zaih, haih piatv ziangh hoc, duqv ngaih ganh mingh zoux haengh douc zuiz. Kuv fienx. Aamen. Haa^le^lu^yaa. Bun mbuo zueiz njoux. Zanc naaiv mbuo aengx gapv jienv bun mbuo fongc horc, tov fongc horc guanh cuotv daaih oc. Tov ga'youz daaih daux gaux weic. Ok, ndaangc mbuo daux gaux nor mbuo muangx joux Ging-Sou nyei waac oc. Naaiv yiem naaiv Matv^tai Sou 6 zaang 19 yiemc oc, ninh gorngv, Maiv dungx weic ganh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem naaiv baamh gen, weic zuqc haih jiex sioux jiex nzingx nyei, gaeng yaac haih ngaatc waaic nzengc, janx-zaqc yaac haih betv bieqc daaih nimc. Oix zuqc weic ganh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, weic zuqc maiv haih jiex sioux jiex nzingx. Gaeng yaac maiv haih ngaatc waaic, janx-zaqc yaac maiv haih betv bieqc mingh nimc. Meih siou jaaix nyei ga'naaiv yiem haaix norm dorngx, meih nyei hnyouv haaix zanc yaac jangx jienv wuov aqv. Laengz zingh Ziouv nyei waac orqc. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Lungh zaangc Diex Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv Yesu, Ziouv Tin-Hungh aac, ih ndorm laengz zingh Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo yietc zungv baengh orn nyei daaih taux Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, buoqc zaangc Ziouv, ceng Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh, meih tengx yie mbuo jiex daaih maaih qaqv zoux gong, lorz nyanc lorz hopv, bietv zinh bietv nyaanh lo haaix. Yie mbuo duqv nyei nyungc-nyungc, yie mbuo yaac laengz zingh meih. Ih ndorm yie mbuo yaac oix fongc horc dongh yie mbuo zornc duqv nyei zinh nyaanh weic zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong, weic zunh Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo fongc horc nyei meih dauh mienh, bun yie mbuo maiv dungx korv-fiqv, bun yie mbuo fongc horc, bun yie mbuo yaac buangv hnyouv buangv eix nyei bun Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo yaac haih dorh deix nyaanh cuotv mingh longc zoux Ziouv Tin-Hungh nyei kuv gong oc. Ziouv aac, yaac tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun laanh laanh, ndau wuov dongh maaih hnyouv, ndau wuov fungx maengc bun Tin-Hungh, fungx zinh nyaanh bun Ziouv Tin-Hungh weic Ziouv nyei gong nyei yietc zungv mienh muoz-doic, bun dauh dauh duqv Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv camv jienv mingh. Laengz zingh oc. Ih zanc yie mbuo daux gaux fongc horc dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Heuc yie oix zuqc ganh daaih, oix zuqc ganh daaih, yiem Ziouv zanc jaax ninh nziaamv liouh cuotv naaiv nziaamv nzaaux nzengc yie nzueic. Tov Ziouv Ziouv korv-lienh. Tov Ziouv Ziouv korv-lienh. Yie ih zanc gueic jiex, yiem Ziouv zanc jaax nyei sin nziaamv nzaaux yie benx cing-nzengc jiex. Tov mbuo jiex sou jiez sin baac jiez nzung. Ziouv, Ziouv bun qaqv yie henv, bun qaqv yie henv, maiv gunv maaih zuiz, maiv gunv maaih zuiz ndongc haaix laih horpc, haih nzaaux duqv cing-nzengc daaih. O Ziouv, Ziouv korv-lienh, yie ih zanc gueic jiex, yiem Ziouv zanc jaax nyei sin nziaamv nzaaux yie benx cing-nzengc mienh. Ziouv laengz nyei waac gengh zien, bun suonc hnyouv wuov deix mienh. Saadaan maiv haih noic duqv nor ninh, weic maaih Yesu gouv jienv. Tov Ziouv, Ziouv korv-lienh, yie ih zanc gueic jiex, yiem Ziouv zanc jaax nyei sin nziaamv nzaaux yie benx cing-nzengc mienh. Duqv hingh laaix naaiv sin nziaamv, duqv hingh laaix Ziouv hnamv, hingh laaix Ziouv hnamv yie, duqv hingh laaix Yesu nyei njoux en, maaih hnamv maaih zien leiz. Tov, tov Ziouv, Ziouv korv-lienh, ih zanc yie gueic njiec, yie ih zanc gueic njiec, yiem ziepc nzaangc jaax nyei singx nziaamv, yiem ziepc nzaangc jaax nyei singx nziaamv nzaaux yie benx cing-nzengc mienh. Aamen. Aamen. Mbuo zueiz njiec oc. mbuo oix maaih buonc daux gaux bun mbuo nyei mborqv jaax baeng, Tin-Hungh nyei mborqv jaax baeng. Okay, all God's young mighty armies of the Lord, please come on up. You guys are the church spiritual soldiers. You guys are young soldiers. Let's have all those young spiritual soldiers come on up. We would like to pray for you and send you off to your Sunday school, your training camps. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun maaih mbuo nyei nzipc torngx. Hi. Maaih mbuo nyei nzipc torngx. My name is Dor. Nice to meet you. Can I get a hug? Yeah. All right. Okay. Go ahead and stay. My mommy and daddy. Oh, your mommy and daddy is all here. Okay, good. Fu'jueiv nyei hnyouv zingx gau. Gengh fu'jueiv nyei hnyouv zingx haic. Ninh gorngv ninh hnamv mbuo, ninh gengh gorngv oc. Nor mbuo daux gaux weic ninh mbuo yaac laengz zingh Sunday school nyei fin-saeng. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo juix mv deix yietc zungv Ziouv Tin-Hungh nyei mborqv jaax baeng. Ih zanc ninh mbuo yiem jienv kauv hoqc nyei qangx. Ninh mbuo yiem jienv ninh mbuo nyei boot camp, hoqc jienv dinh hnoi hlo daaih bun Tin-Hungh haih longc ninh mbuo nyei ziangh maengc liuc leiz Ziouv nyei lingh wuonh nyei gong, benx Ziouv nyei zien zorng-zengx, bun Tin-Hungh dorh Ziouv nyei njang haih mingh aengv taux bun ninh mbuo nyei doic, bun ninh mbuo nyei mienh muoz ziex dauh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun yietc zungv fin-saeng maaih noic, maaih za'eix, maaih cong-mengh dorh ninh mbuo. Tov Ziouv yaac ceix fuqv njiec fin-saeng, dauh dauh fin-saeng nyei maengc oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo fungx deix yietc zungv fu'jueiv bun Ziouv Tin-Hungh dorh ninh mbuo. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. All right, enjoy your Sunday school classes. Ih ndorm yie dorh mbuo daaih mangc Ging-Sou borqv jienv dongh jiex daaih yie duqv mbuox taux mbuo, ndo wuov nyei, borqv jienv mingh taux yietc norm houx-dauh gorngv mbuo oix zuqc yiem puix heuc daaih nyei mienh. Yiem puix heuc daaih nyei mienh. Janx nyei houx-dauh se live as you were called. Live as you were called. All right, for those of you who prefers to hear the sermon in English, you are welcome to make your way downstairs to join the EM service. And those of you who prefer to be with us up here, joining the service in Mien, we welcome you. Ih hnoi benx loz linh zunh doz bun yiem jiu-baang fai yiem nyei guanh nqa'haav laai wuov hnoi. Haiz hnyouv hniev deix nyei. Nor dangh yie caux mbuo taan Ging-Sou ziangx liuz nor, ziangx liuz hnangv yie aengx njiec ga'ndiev mingh buangh mingh orn hnyouv ninh mbuo gorngv Janx waac nyei leiz-baaix. Hnamv daaih oix mingh oix div mbuo nyei jiu-baang, div jiu-baang mienh gox mingh gorngv deix orn hnyouv nyei waac bun ninh mbuo yiem nyei leiz-baaix ga'ndiev. Hnangv nor yie naaiv gu'nguaaic mbuo daaih borqv jienv mangc mbuo nyei houx-dauh mingh. Naaiv se mbuo, yie duqv dingc houx-dauh daaih bun mbuo duqv yietc i hnyangx buo hnyangx i hnyangx aqv. Mangc gaax mbuo ndo wuov aengx borqv jienv mingh taux haaix. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo haih duqv daaih gapv doic yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh yaac maaih buonc kauv hoqc Ziouv nyei waac. Yiem puix heuc daaih nyei mienh. Live as you were called. Live as you were called. Dorh mbuo daaih mangc naaiv se dongh wuov mbuo duqv yietc i hnyangx jiex daaih. Jiez gorn yie dorh mbuo mangc yiem mv norm ziangh maengc nyei gorn-ndoqv. Ziangh maengc nyei gorn-ndoqv mbuo jiez gorn mangc taux gorngv oix maaih wuonv nyei ziangh maengc nyei gorn-ndoqv, mbuo mouz dauh mienh oix zuqc bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo. Mbuo oix zuqc bun Ziouv Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei hnyouv, bun Yesu gunv mbuo nyei liqc, mbuo nyei calendar, mbuo nyei ziangh hoc. Jiex daaih mbuo hoqc taux gorngv oix zuqc bun Yesu gunv mbuo nyei nyaanh mbuoqc, zuqc bun Yesu gunv mbuo nyei nyaanh mbuoqc. Mbuo duqv mangc Ging-Sou daaih liuz jiex mingh aqv, yiem mbu'ndongx wuov kang bun Da'yietv bun Yesu gunv mbuo gorqv-zeic nyei maengc. Da'nyeic bun Yesu gunv mbuo nyei hmuangv doic. Bun Yesu gunv mbuo nyei hmuangv doic. Yie dorh mbuo mangc naaiv se benx yietc, i, buo, biei, biaa, benx da'hmz wuov norm ndau wuov zunh doz waac. Lengc jeiv nyei gorngv taux bun Yesu benx hmuangv doic nyei Ziouv. Liuz aeqv, mbuo daaih mangc yiem wuov ga'ndiev wuov nzaangc yangh nyei wuov, ih hnoi nyei hoc-dauh se yiem puix Ziouv heuc daaih nyei mienh. Yiem puix Ziouv heuc daaih nyei mienh. Liuz nor hnamv daaih jiex mingh mbuo mangc taux benx wuov mbuov wuov bung benx ndau wuov da'faam wuov caax se bun Yesu benx jiu-baang nyei Ziouv. Da'yietv bun Yesu benx mbuo gorqv-zeic nyei Ziouv. Da'nyeic bun Yesu benx hmuangv doic nyei Ziouv. Da'faam mbuo oix mangc taux bun Yesu benx jiu-baang nyei Ziouv. Yiem naaiv, so this is a sermon series that I started about 2 years ago. The series is that life needs to have a firm foundations. Everything needs to have foundation. The earth has foundations. Every building, every home needs to have foundation. Foundation forms the core of who we are and how functional we are in society. So I started preaching on the aspect that we need to have Jesus be the Lord of our own life, our each individual life. We need to have Jesus be our foundation. And in that, I talked about let Jesus be the Lord of your heart, let Jesus be the Lord of your calendar, and let Jesus be the Lord of your finances or your wallet. And then from there, in the middle part, let Jesus be the Lord of your family. So this is the fifth sermon about letting Jesus be the Lord of the family. And after that, maybe within the next couple of months, we'll talk about let Jesus be the Lord of your church. Let Jesus be the Lord of a church. Yiem naaiv mbuo juangc jienv mangc deix taux hnangv haaix nor yiem puix heuc daaih nyei mienh. How should we live our life as we were called? As we are called, as we were called. Yiem naaiv yie dorh mbuo mangc taux buo norm fangx zeiv. Dorh mbuo mangc taux buo norm fangx zeiv. I would like to share four, sorry, three aspects about living our lives as we were called. One is knowing that our life has transformed, has changed from darkness into light. So that's the first aspect. The second part is from being barren to fruitful. And then the third point is from sleepiness into staying awake. Yiem naaiv yie dorh mbuo mangc mbuo hnangv haaix nor yiem horpc doix dongh Tin-Hungh heuc mbuo daaih. Tin-Hungh zorqv mbuo cuotv daaih. Tin-Hungh mbenc mbuo nyei maengc daaih. Mbuo mangc taux buo norm fangx zeiv hnangv. Maaih camv gau, gauh camv naaiv, mv baac dorh mbuo mangc buo norm fangx zeiv ih ndorm se Tin-Hungh hnangv haaix nor suiv mbuo yiem hmuangx bieqc njang. Da'yietv, Tin-Hungh hnangv haaix nor suiv mbuo nyei maengc yiem hmuangx bieqc njang. Jiex mingh da'nyeic se hnangv haaix nor yiem nqaai fai benx biqv, yiem nqaai nyei ndo wuov maengc daaih benx nyiemz nyei fai ndo wuov ziangh biouv. Da'faam yiemc, da'faam kang se yiem benx njormh nyei mienh nyie daaih. Benx njormh nyei mienh nyie daaih. Mv deix buo kang naaiv yietc kang yietc kang zungv benx ninh ganh nyei yietc norm zunh doz nyei qorng, mv baac weic ziangh hoc daaih nor zorpc jienv, gapv jienv buo norm benx yietc norm. Yiem naaiv gu'nyuoz da'yietv nyungc mbuo buatc mbuo nyei ziangh maengc se yiem hmuangx duqv suiv cuotv bieqc njang. Dongh mbuo yiem Saadaan nyei buoz-ndiev nyei ziangh hoc, mbuo daaih yiem hmuangx zuov jienv haaix zanc mbuo nyei maengc nzengc mbuo mv hiuv. Dongh mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx oix zoux ziex nyungc daaih mv dungx ndo wuov nyei dorngc mienv. Se gorngv mbuo zoux haaix nyungc daaih dorngc zuqc mienv nor, mbuo daaih gamh nziex jienv yiem, da'yietv dangh baengc taux aqv, da'nyeic daaih ndortv maengc aqv. Hnangv naaic mbuo gengh zaangc mienv nyei ziangh hoc gengh gamh nziex, gamh nziex, gamh nziex haic. Hnoi-hnoi muonz-muonz gamh nziex jienv yiem, gamh nziex jienv yiem. Before we know Christ, all of our lives were in darkness. In darkness. Darkness represents spiritual influence, spiritual power, under the control of spiritual power, being oppressed, especially Mien people. Before we came to know Christ, we were all worshiping spirits, our ancestors. Every day we lived in fear, not knowing when we would offend the spirits, and then sickness will occur. From sickness, death will take place. So prior to Mien people knowing Christ, Satan, the dark spirit, used fear to control the minds of Mien people, and he still does today. If Satan can control our minds by putting fear in our minds, he will control our whole body, our whole being. Hnangv naaic mbuo nyei ziangh maengc se duqv suiv yiem hmuangx, kouv, nzauh, mv lamh hnamv, bieqc njang daic. Ging-Sou mbuox mbuo yiem Ko^lo^si 1 zaang 13 caux 14 yiemc. So from the book of Colossians, chapter 1, verse 13 to 14. For those of you who can read English, you can just read along on the slides or on the screen. I will be reading in Mien. Ko^lo^si 1 zaang 13 mingh taux 14 mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh njoux mbuo leih ndutv hmuangx nyei qaqv, suiv bieqc ninh dorn-hnamv nyei guoqv. 14, ninh nyei Dorn zuoqc mbuo nzuonx daaih, se ninh guangc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh suiv mbuo, Tin-Hungh njoux mbuo yiem hmuangx nyei qaqv, suiv mbuo bieqc ninh nyei Dorn-hnamv nyei guoqv. Ih zanc sin zaangc mbuo yiem jienv norm baamh gen nyei guoqv zaangc nyei. Mv baac taux mbuo nyei ziangh hoc taux, daic nyei mienh, se gorngv mienh muoz haiz yie fungx se yie zanc-zanc gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo guei seix fai mbuo daic nyei naaiv, mv zeiz mbuo nyei maengc liuz nzengc mbuo aqv. Mv maaih aqv, mv zeiz. Benx suiv dorngx hnangv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo suiv dorngx, suiv cuotv mv norm baamh gen, bieqc yiemh gen fai bieqc tin-dorngh guoqv. Suiv dorngx hnangv. Hnangv naaic, Ging-Sou duqv suiv mbuo yiem Tin-Hungh nyei qaqv, duqv suiv mbuo yiem Saadaan gu'nyuoz, suiv mbuo yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih bieqc njang. Yiem jienv norm lungh ndiev nyei ziangh hoc corc zuqc hmuangx gunv jienv mbuo nyei. Saadaan yaac yiem jienv norm lungh ndiev nyei. Taux mbuo leih norm baamh gen nyei ziangh hoc wuov nzunc aqv, meih caux yie mbuo duqv suiv bieqc Tin-Hungh nyei dorn-hnamv nyei guoqv. Tin-Hungh nyei dorn-hnamv nyei guoqv yiem jienv tin-dorngh zuov jienv mbuo nyei. Yiem ndo wuov ziex yiemc Ging-Sou, ziex norm dorngx Ging-Sou, ih zanc yie jiez gorn njaaux Laauc Yaangh duqv 1 hnyangx lengh 2 hnyangx naaiv, kov hoqc taux Laauc Yaangh da'faam zaang hnangv. Ging-Sou Tin-Hungh duqv lengc jeiv nyei mbuox jiu-baang gorngv, dongh duqv hingh jiex wuov deix maaih buonc duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Dongh duqv hingh wuov deix maaih buonc oix duqv suiv bieqc dorn-hnamv nyei guoqv. Tin-Hungh nyei dorn-hnamv nyei guoqv se benx tin-dorngh guoqv. Hnangv naaic, mv zeiz dauh dauh setv mueiz daaih haih duqv suiv bieqc dorn-hnamv nyei guoqv. Laauc Yaangh Ging-Sou mbuox mbuo cing-cing mengh mengh gorngv dongh duqv hingh jiex wuov deix. Ih jaax hnoi mbuo buatc maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih, mingh gau ndaamv-jauv ndaamv-jung nyei guangc Tin-Hungh, mingh gau ndaamv-jauv ndaamv-jung nyei cuotv Tin-Hungh, mingh gau ndaamv-jauv ndaamv-jung nyei bun zuiz nyau jienv mbuo, za'naaic ziangx wuov mi'aqv. Hnangv naaic, mingh gau mv duqv hingh jiex. Duqv hingh jiex nyei Giduc mienh gengh zoqc nyei. Hnangv naaic, kungx dongh duqv hingh jiex wuov deix haih maaih buonc duqv suiv bieqc Tin-Hungh nyei dorn-hnamv nyei guoqv. Ninh nyei Dorn, naaiv se Ziouv Yesu, zuoqc mbuo nzuonx daaih, se ninh guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv Yesu, Tin-Hungh ganh suiv mbuo yiem hmuangx bieqc njang. Hnangv nor mbuo mangc mbuo hlaau taux gorngv, yiem hmuangx nyei dorngx se benx zuiz gunv, benx aapv eix gunv, benx Saadaan gunv nyei dorngx, duqv bieqc tin-dorngh, duqv bieqc tin-dorngh. So the gist of these two verses is that God has changed our lives from darkness domain to heaven. Only those who make it through the narrow road will be able to enter the heaven. So death, it means to Christians is simply this. Death is not the end of a person's spirit, the end of a person's body, but death is only a transfer, transferring from one place into another, transferring from this world into the spirit world, which is into heaven, or into a spirit world in darkness, in hell. E^fe^so da'5 zaang da'8 yiemc mbuox mbuo, in the book of Ephesians chapter 5 verse 8 confirms to us this: For you were once darkness, but now you are light in the Lord. Walk as children of light. Zinh ndaangc, mienh nyei, zinh ndaangc meih mbuo yiem hmuangx, mv baac ih zanc meih mbuo sienx Ziouv, meih mbuo ziouc yiem njang gu'nyuoz. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc zoux puix yiem njang nyei mienh. Naaiv aqv mbuo nyei gong. Mbuo nyei gong, Tin-Hungh heuc mbuo yiem hmuangx cuotv daaih. Liuz mv nzunc Tin-Hungh aengx mbuox mbuo gorngv oix zuqc yiem puix njang nyei mienh. Oix zuqc zoux puix yiem njang nyei mienh. So we were living in a dark. We were once darkness. Darkness consumed us, overwhelmed us, takes over our whole being, physically, emotionally, spiritually. And yet Jesus took us from very, very pitch darkness into His light, to become children of light. So we ought to walk as children of light. We ought to walk as light, shining, radiating what God has transformed all of us to be. Hnangv naaic Tin-Hungh oix mbuo yiem horpc yiem puix njang nyei mienh. Naaiv naaic benx domh waac naaic. So the big question is, what does it mean? What does it mean to live as children of light? What does it mean? Aqc duqv nyei. Mbuo Ging-Sou heuc mbuo oix zuqc zoux puix yiem njang nyei mienh. Njang nyei mienh se benx haaix nyungc mienh? Njang nyei mienh hnangv haaix nor maaih njang yiem mbuo nyei maengc? Ging-Sou oix meih caux yie mv dungx bun hmuangx nyei haaix nyungc za'eix, mv dungx bun hmuangx nyei haaix nyungc qaqv gunv mbuo. Mbuo nyei maengc, Tin-Hungh suiv mbuo yiem hmuangx cuotv njang daaih. Mv baac maaih mienh corc zei aengx bun hmuangx nyei qaqv bieqc ninh mbuo nyei maengc daaih gunv ninh mbuo. Maaih mienh corc zei aengx yiem hmuangx, haaix norm dorngx hmuangx mbuo oix mingh wuov, haaix norm dorngx hmuangx hungh hec bun mienh yiem wuov bingx ninh mbuo zoux mv nzueic nyei jauv. Mienh zoux waaic nyei gauh camv zoux yiem hmuangx nyei dorngx. Janx-zaqc nimc ga'naaiv gauh camv nzengc-nzengc lungh muonz zanc mienh mv nangc buatc nyei ziangh hoc mingh nimc ga'naaiv. Janx-daic cuotv haeqv mienh yaac mv zeiz lungh hnoi nyei nzengc-nzengc nziem yaangh nziem yaangh fai lungh ndorm nziouv lungh ndorm nziouv nziem yaangh nziem yaangh nyei ziangh hoc janx-daic bangc naaic cuotv haeqv mienh. Hnangv naaic njang nyei ziangh hoc biux mengh gorngv cing-nzengc, biux mengh gorngv mv maaih haaix nyungc bingx nyungc-nyungc haih buatc duqv. Mienh zoux zuiz yaac oix yiem hmuangx, janx-daic mienv zoux waaic nyei sic yaac oix yiem hmuangx. Tin-Hungh heuc mbuo, meih caux yie, cuotv hmuangx bieqc njang daaih, yiem puix benx njang nyei mienh. Domh waac naaic taux mbuo ganh se, yie nyei maengc ih zanc naaiv maaih haaix nyungc hmuangx gunv jienv yie? Maaih haaix nyungc hmuangx yiem yie nyei maengc nyei fai? Maaih haaix nyungc torngv jienv Tin-Hungh nyei njang, torngv jienv Tin-Hungh nyei en, torngv jienv Tin-Hungh nyei kuv zingh ginx, Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei korv-lienh, torngv jienv deix bun mienh mv buatc nyei fai? Yie zoux nyei sic maaih haaix nyungc muangh jienv, laanh jienv, torngv jienv Tin-Hungh nyei njang nyei fai? The big question is, are there anything in your life that is blocking, hindering this radiant light of yours that needs to be shining? Are there anything in our lives that blocks this light, blocked us, stops us, slow us down from being children of light? Are there things that we put into our minds? Are there things that we put into our mouth? Are there things that we put into our body that is literally blocking this light that Christ wants us to shine? Yesu hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh. Jesus loves the world. Jesus is the light of the world. John chapter 8, verse 12. Yesu benx lungh ndiev nyei njang. Lungh ndiev mba'hnoi yietv leih go haaix norm dorngx liuz wuov norm dorngx mapv maengh mapv hmuangx nyei. Yesu benx njang ziux naaiv norm lungh ndiev. Yesu cingx daaih gorngv hnangv naaic, Yie benx lungh ndiev nyei njang, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv yie nor, yiem puix benx njang nyei mienh. Mbuo mangc Ging-Sou Yo^han, Yo^han da'8 zaang 12 yiemc. John chapter 8, verse 12 reminds us about this new Christian likeness, this new Christian of living as children of light. Yesu gorngv, Yie se njang ziux baamh gen. Haaix dauh gan yie, wuov dauh yietc liuz maiv zuqc yangh hmuangx gu'nyuoz, zungv duqv njang ziux ninh nyei maengc. Yesu nyei njang ziux mbuo nyei maengc nyei fai? Jesus says, I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in darkness, but will have the light of life. Are we walking as lights? Are we following the lights that eventually takes us to the cross? Or are we walking in so many directions? At the end, we do not get to the cross, but we get to other destinations. Yesu gorngv, Yie se njang ziux norm baamh gen. Haaix dauh gan yie, wuov dauh yietc liuz maiv zuqc yangh hmuangx gu'nyuoz. Mbuo gengh yangh njang fai? Mbuo gengh zimh lorz njang mingh fai? Mienh muoz, meih nyei maengc caux yie nyei maengc, ih hnoi njang hnoi, cing-jang wuov, ndau wuov nyei, cietv dorh mbuo hnamv taux gorngv bieqc siang-hnyangx daaih mbuo oix zoux nyungc baav siang nyei bun Tin-Hungh. Mbuo oix biux mengh nyungc baav siang nyei yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc hlaax jiex yietc hlaax, yietc hnyangx jiex yietc hnyangx, dorh mbuo fatv deix fatv deix mingh tin-dorngh wuov bung fai dorh mbuo go deix go deix leih tin-dorngh. Mbuo yiem jiu-baang mbuo buatc ziex dauh ninh mbuo nyei ziangh maengc setv mueiz daaih, daaih ndau wuov nyei maiv haih yietc liuz yiem. Hnangv naaic meih caux yie mbuo daaih maiv haih yietc liuz yiem. Mbuo zuov jienv ziangh hoc hnangv. Mbuo zuov jienv ziangh hoc, yietc hnoi gox deix, yietc hlaax gox deix, yietc hnyangx gox deix, mbuo gox deix mingh haaix bung? Yietc hnoi mbuo nyei maengc gox deix gox deix, mbuo gox deix, mbuo nitv fatv deix, nitv fatv deix, nitv fatv haaix bung? Nitv fatv deic nyuoqc bung fai nitv fatv tin-dorngh? Mbuo nyei maengc daaih hnangv naaic hnangv. Se gorngv mbuo yangh njang, mbuo yangh njang aqc nyei. Yesu ndaam ziepc nzaangc jaax faaux Go^laa^go^taa Mbong maiv zeiz hungh hec. Jauv yaac juiz yaac beqv, zorng yaac hlang. Maiv ndau wuov ding ninh yiem wuov ndiev ndau-baengh. Janx-baeng aapv Yesu ndaam ziepc nzaangc jaax faaux zorng hlang-hlang nyei faaux taux gu'nguaaic Go^laa^go^taa Mbong. Mbuo gan Yesu ndaam ziepc nzaangc jaax maiv hungh hec, gengh maiv hungh hec. Mv baac mbuo nyei buonc mbuo ndaam jienv mingh. Mbuo nyei buonc tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo zoux jienv mingh. Yesu gorngv, haaix dauh gan yie, wuov dauh yietc liuz maiv yangh hmuangx. Jesus himself said, Whoever follows me, he or she will never follow darkness. If you and I, we are Christ follower, we will not follow darkness. There are so many darkness places in this world. Maaih hmuangx nyei dorngx camv gau bun mbuo. Mienh zoux gong leiz-baaix yietv mingh taux leiz-baaix hmz zoux gong yiem mbuo zoux gong nyei dorngx. Leiz-baaix luoqc, leiz-baaix cietv, weekends, maaih mienh maaih janx camv gau bieqc wuov ndiev hmuangx nyei dorngx mi'aqv. Monday to Friday, we are at work. On the weekends, people walk into so many dark places. They walk into so many dark rooms where alcohol, drugs, the pleasure of the world is filled up in the room. Monday to Friday, people mind their business. On the weekend, so many people walk into dark rooms, dark places. We are not living as children of light if that's how we lived our life. Yesu gorngv, haaix dauh gan yie, wuov dauh yietc liuz maiv yangh hmuangx aqv. Yesu zorqv meih caux yie cuotv daaih, mbuo corc zeiz aengx oix yangh hmuangx nyei fai? Maaih mienh daaih guangc mv duqv, daaih oix yangh hmuangx nyei. Mbuo zoux gong kouv gau, zornc duqv zinh nyaanh camv gau. วันเสาร์วันอาทิตย์ mbuo zornc duqv nyei zinh nyaanh ndongc wuov camv, fai mbuo ndongc wuov mbuo bietv ndongc wuov kouv, aa yaac hungx jienv wuov ndiev hmuangx nyei kuotv mingh zorqv zinh nyaanh mingh zotv buangv nzengc, mingh guangc nzengc wuov norm hmuangx nyei qongx mi'aqv, guangc nzengc hmuangx nyei biauv gu'nyuoz mi'aqv. Nzuonx daaih hniev hnyouv nzauh, hnamv nzuonx hnamv nzuonx, kungx hnamv nzuonx hnamv nzuonx. Maaih ziex nyungc mbuo zoux nyei jauv zoux bun mbuo setv mueiz daaih hnamv nzuonx hnamv nzuonx hnamv nzuonx, zoux bun mbuo hnamv da'nqaang yaac hnamv, maiv haih da'nqaang mingh zorc. We are Christ follower. We are children of light. Do we follow the darkness that being set in this world? There are so many things that we do that block Christ's light from shining in our own life. Psalm chapter 119, verse 105 says, Your word is a lamp to my feet, a light on my path. Tin-Hungh nyei waac yiem Singx Nzung Sou mbuox mbuo gorngv, yiem Singx Nzung 119 zaang 105 yiemc gorngv, Meih nyei waac se hnangv dang ziux yie nyei zaux-mbiec, yaac zoux yie jauv zaangc nyei njang. Se gorngv Tin-Hungh nyei waac bun meih caux yie benx dang ziux mbuo nyei zaux-mbiec, mbuo yiem norm baamh gen daaih gengh hmuangx nyei. Mv baac se gorngv mbuo gan jienv Tin-Hungh nyei dang, maiv haaix dauh haih dorngc jauv. Gan Tin-Hungh nyei dang nyei mienh Gan Tin-Hungh nyei waac nyei mienh maiv maaih haaix dauh haih dorngc jauv. Mv baac weic mbuo mv gan Ging-Sou nyei waac, maiv gan Yesu nyei zaux-mbiec liuz, mbuo haih dorngc aqv. Mbuo yietv ndortv njiec hmuangx mingh, mbuo nyei njang yaac maiv njang aqv, mv ziux aqv. Gauh camv nyei, ih norm nyei Ging-Sou waac orn hnyouv mbuo, tengx mbuo jangx jienv, tengx mbuo oix zuqc yiem horpc yiem puix. Da'nyeic, yiem nqaai benx nyiemz liuz aengx haih ziangh biouv. So, point number 2 is to live our life as what Christ has changed us from barren trees into fruitful trees. Da'nyeic kang se Tin-Hungh duqv tiuv mbuo nyei maengc yiem nqaai benx nyiemz daaih. Yiem nqaai benx nyiemz daaih. Yie jangx duqv yie ganh nyei ziangh maengc, yie ndau wuov yie gorngv zingh ginx maaih deix haiz jiex, maaih deix mv haiz jiex. Dongh mbuo haiz liuz wuov deix, tov aengx haiz nzunc. Dongh wuov maaih deix mv haiz fai la'kuqv wuov deix, se duqv haiz benx daauh nzunc. Yie jangx zuqc yie mbuo sienx Tin-Hungh yiem ศูนย์สบตวง ndau wuov แม่จริม. Ndaangc sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, haiz maengc nqaai gau, mangc ziangh norm ศูนย์ naaic nqaai gau, ndau wuov mv hnoi mv dauh daic, mv hnoi haiz dauh daic, janx-baeqc-miuh daic mingh nor, ninh mbuo nyiemv mbiouv mbiouv nyei, ninh mbuo nyiemv nguiz nguiz nyei, nyiemv duqv mbui nyei, mbuo yiem fatv dien naaic mbuo haiz nzengc. Mv lauh mv lauh haiz mv buonc mienh nyiemv, mv lauh mv lauh haiz wuov buonc mienh nyiemv, mv dauh daic wuov dauh daic, daaih haiz nzauh gau, haaix zanc daic taux mbuo. Yie ong-zeiv ndau wuov nyei mingh tengx, maaih mienh muoz camv, ninh yaac benx ndau wuov goux baeqc fingx nyei mienh. Nqa'haav yaac aengx duqv ninh mbuo orn ninh benx ndau wuov da'saengx yiem jienv yie mbuo nyei naaic norm ศูนย์. Mienh daic ninh yaac zuqc mingh tengx biopv, maaih la'nyauv nyei jauv ninh yaac mingh. Yie ganh yaac butv baengc jiex nzunc jiex nzunc nyei. Kaeqv hiuv nyei caux jienv yiem jiex ศูนย์สบตวง, ndau wuov meih muoc yaac yiem jiex ศูนย์สบตวง nyei. Mv lauh lauh buatc mienh daic, mv lauh lauh buatc janx daic. Hov, haiz nzauh gau, haaix zanc daic taux mbuo fai? Yie ganh yaac butv baengc daaih ziex nzunc ga'sie hlo gau, gauh hlo jiex mbuo nyei sin. Mingh bueix jienv yiem ndie-sai biauv, hiuv duqv haaix zanc daic. Haiz maengc nqaai gau. Lungh ndorm jiez sin nziouv nyei daaih oix zuqc mingh caangv wuom, wuom maaih norm wuom-kuotv nor se mv ndorqc haaix go, oix zuqc mingh nziouv nyei. Mv zeiz nor dangh mienh aanx deix dien mienh zorqv wuom ndamv nzengc aqv, meih ziangh hnoi daaih mv duqv wuom nyanc, mv duqv wuom hopv aqv. Hitv deix hmuangx yaac oix zuqc gaanv jienv mingh caangv jienv ndau wuov nzaaux sin ndaangc. Gorngv meih mingh zaih nor, dangh ninh mbuo mingh nziouv wuov deix nzaaux liuz nor, meih sin ndongc haaix lorz hlopv yaac mv maaih wuom nzaaux aqv. Mangc taux mbuo ganh nyei ziangh maengc haiz nqaai gau. Liuz, duqv zipv sienx Tin-Hungh. Yie mbuo zipv sienx Tin-Hungh yiem naaic ศูนย์, sienx liuz Tin-Hungh yiem yie mbuo muoz-doic nyei biauv, ninh nyei mbuox heuc Dutv Cing. Liuz aeqv, mbuo mienh maaih diuh nzung nor, ndau wuov nyei, Yesu nyei bu nziaamv nzaaux duqv cing nor wuov. Bangc Yesu nyei bu nziaamv nzaaux duqv mbuo nyei zuiz cing, ndau wuov, liuz, ndau wuov baamz diuh nzung naaic, yie hnamv, bangc Yesu nyei bu nziaamv nzaaux duqv cing, duqv cing naaic yie mbuo nyei mienh muoz, ninh sienx ndaangc jiex Tin-Hungh. Yie mbuo guanh ninh sienx ndaangc. Yie mv mengh baeqc, kungx duqv cing duqv Yesu nyei bu nziaamv nzaaux ninh hnangv. Ndau wuov baamz diuh nzung yie oix gau, nqa'haav sienx Tin-Hungh daaih, o, mv zeiz gorngv kungx nzaaux duqv cing hnangv, liemh jienv nyutc sinx, liemh jienv ziex dauh duqv nzaaux cing. Sienx Tin-Hungh daaih hnangv, liemh zeih daux gaux fungx maengc bun Tin-Hungh liuz, yie yietv cuotv duqv cing nyei biauv daaih, mangc gaengh ka'ndau haiz nyiemz nzengc, haiz hnyouv siang nzengc. Yiem jiex naaic njiec ndiev maengx yie mbuo nyei liuh jauv juiz deix nyei, yie zungv mv zeiz manc-manc yangh, yie biu jienv, biu jienv, kekv jienv, biu jienv mingh, weic zuqc orn-lorqc a'hneiv haic nyei. Yie nyei ziangh maengc duqv goiv yienc yiem nqaai benx nyiemz yiem อพยพศูนย์ แม่จิริมศูนย์ sopv duangh. Yesu duqv suiv mbuo mouz laanh mienh yiem nqaai benx nyiemz daaih. I'm sorry, John. It's going to take me a long time to fully describe how my life was changed from dry, barren, into a lively tree was when I met Christ Jesus in the refugee camp. At the point where I saw nothing but people dying. Almost every day, I saw people dying left and right. And whenever someone passed away, the family would mourn. They would go through their traditional rituals. And every day living in the camp, I saw death, death, and hopelessness, hopelessness. I became so sick and thinking that that probably was my time. So before meeting Christ, I lived in a very dry, helplessness, hopelessness lifestyle until Jesus came to my life. Then I began to have hope. I began to see there are meanings in life. All of us, before Christ came into our life, we would all be experiencing similar situation. So here's a big question. Today we have so many Christians in the world, and we have a lot of Christians in this church. We are all Christians in this church. Which tree represents you? Yie mbuo mangc gaax mv deix fangx. Mbuo Giduc mienh caux maaih deix sienx maaih deix mv sienx nyei mienh, haaix diuh ndiangx zuangx meih? Haaix diuh ndiangx bun taux mbuo? Ging-Sou gorngv mbuo nyei maengc Tin-Hungh suiv mbuo mi'aqv. Yiem ndau wuov, dangh mbuo mangc Ging-Sou, yiem ndau wuov nyei ndiangx-biqv ninh haih ziangh biouv, yiem ndiangx-kouv nqaai haih maaih nyiemz daaih. Mv deix ndiangx naaiv haaix diuh ndiangx zuangx meih? Which tree represents you? So examine your own life as a Christian. Now we are all Christians. We are all children of God. There are so many different type of Christians in the church. Which trees represents you? Which tree represents me? This is a personal question. No one can answer for us. We just need to know who we are. John chapter 15, verse 5 tells us. Ging-Sou yiem Yo^han 15 zaang da'5 yiemc gorngv, Yie se a'ngunc hmei, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac ziangh jienv ninh, wuov dauh ziouc ziangh biouv gitv aqv. Meih mbuo leih nqoi yie nor, meih mbuo maiv haih zoux haaix nyungc. Hmei nquaah kungx haih ziangh biouv yiem hmei nquaah ziangh jienv yiem hmei maah. A vine can only produce fruit when that vine is remained or connected Take it back. Branches cannot bear fruit. In order for any branch to bear fruit, produce fruits, that branch has to be remain or connected to the vine. Jesus is the vine. Therefore, you and I, if we are not connected to Jesus, there is no way that we can produce fruit. We would all become barren fruit trees or barren trees. Cuotv liuz mbuo ziangh jienv yiem Ziouv Yesu, maiv haaix dauh haih zoux kuv sic, maiv haaix dauh haih ziangh biouv. Biouv nyiemz, biouv mv nyiemz se yiem deix mbuo hnangv haaix nor liuc leiz mbuo nyei maengc. Biouv maaih camv maaih zoqc, yiem deix mbuo gorqv-mienh dingh oix ziangh ndongc haaix camv. Maaih biouv-ndiangx camv gau, mv maaih biouv, mv baac maaih biouv-ndiangx, maaih biouv camv gau nyanc maiv hingh. Meih caux yie benx haaix nyungc biouv-ndiangx? Tin-Hungh suiv mbuo yiem nqaai benx nyiemz daaih aqv. Mbuo nyei maengc ziangh biouv nyei fai? Maaih deix ndiangx ziangh biouv daaih mv benx nyanc. There are some trees that have lots of fruit, but the fruit are so tasteless. Because trees produce lots of fruit, but bad fruit. There are trees that do not bear fruits at all. So the big question lies between you and I. Christ has changed us from barren trees to become fruitful trees. Are we bearing fruit? The fruits that we bear, are they tasty? Are they edible? Ging-Sou mbuox mbuo yiem Gaa^laa^tie da'5 zaang 22 caux 23. From the book of Galatians, chapter 5, 22 to 23. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mv baac Singx Lingh bun nyei se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zoux hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh. Naaiv deix yietc zungv jauv leiz-latc maiv hlang. Tin-Hungh oix meih caux yie ziangh biouv. Tin-Hungh oix meih caux yie ziangh biouv. Mbuo mangc naaiv maaih ziex nyungc biouv, maaih ziex nyungc biouv. Aeqv, meih nyei biouv-ndiangx ziangh haaix nyungc biouv? Meih nyei biouv-ndiangx dongh zanc mv deix naaiv, meih nyei biouv-ndiangx ziangh haaix nyungc biouv? Look into your own life. You are a tree bearing fruit. There's lots of different type of fruits here, Galatians tells us. There's a fruit of love, joy, peace, forbearing, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. What type of fruit are you bearing? What type of fruit are we bearing? What do people see in your fruit trees, in my fruit trees? What do people see? Most important thing, what does God see? What does God say about your fruit tree and my fruit tree? What type of fruits are we producing? If we are producing fruit trees, or are we not producing any fruits? I'm sure all of us are producing some type of spiritual fruit. Only you and God knows what type of fruit you are bearing in your tree. Kungx meih caux Tin-Hungh hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc ziangh haaix nyungc biouv, mbuo nyei biouv-ndiangx maaih haaix nyungc biouv. Mienh camv buatc gorngv mv dauh mienh naaiv Tin-Hungh suiv ninh yiem hmuangx bieqc njang daaih, ninh ziangh Singx Lingh nyei biouv aqv, ziangh haaix nyungc biouv. Mv deix Singx Lingh nyei biouv naaiv maaih mbu'ziex norm mbu'ziex nyungc ziangh yiem meih nyei biouv-ndiangx. Maaih mbu'ziex norm maaih mbu'ziex nyungc mv deix ndau wuov Singx Lingh nyei biouv ziangh yiem yie nyei biouv-ndiangx. Benx domh waac naaic bun mbuo. Benx domh waac naaic bun mbuo. Matv^taai Sou da'7 zaang 20 yiemc gorngv, hnangv naaic meih mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei sic, meih mbuo ziouc zieqv duqv jaav douc waac mienh aqv. Naaiv se Yesu njaaux taux mbuo hnangv haaix nor zieqv mienh zoux nyei sic. Naaiv Yesu yaac njaaux mbuo taux hnangv haaix nor zieqv mienh zoux nyei sic. Mienh gorngv nyei waac, mienh ndau wuov nyei zoux nyei sic, ih jaax hnoi maaih mienh dorh Yesu nyei mbuox mingh zoux saeng-eix hlo gau yiem norm lungh ndiev. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung maaih ziex dauh zunh doz mienh butv zoih gau mv fungc aqv. Yietc dauh Benny Hinn, benx yietc dauh jaav zunh doz mienh, nduov mienh gorngv waac orn hnyouv mienh, fongc horc nyaanh camv gau. Yietc dauh zunh doz mienh ninh maaih nyaanh camv gau, ninh ganh maaih ninh ganh nyei ciex ndaix. Yiem haaix daaih? Nduov mienh fongc horc bieqc bun ninh camv-camv nyei bieqc bieqc ninh nyei ministry, Benny Hinn nyei ministry. Ih jaax hnoi maaih ziex dauh zunh doz mienh dorh Yesu nyei mbuox dorh Ging-Sou mingh zoux za'eix hlo gau. Yesu gorngv, mbuo mangc mienh, ninh mbuo ziangh haaix nyungc biouv, mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo dongh haaix nyungc mienh. So here in this scripture verse, Jesus is teaching the disciple how to identify false teachers, false preachers. There's a lot of false teachers in our society, and I mentioned one, Benny Hinn. You don't have to take my word for it. Just search it. Search and read about what this preacher does. He become millionaires. He has his own airplane. Simply the way that he tricks people donating into his ministry, making him one of the richest preachers in America. Not the only one, but one of them. Mbuo hnangv haaix nor haih ziangh biouv gitv? How can we produce quality fruits? So Christians, we are supposed to bear fruits, but quality fruit, quality fruits, we have to connect it to the source. Branches has to be connected to the vine. In order to get power, we have to be connected to the power source. Mbuo hnangv haaix nor ziangh biouv, mbuo zuqc ziangh jienv hmei maac. Mbuo haaix nor duqv dang duqv dienx bieqc, mbuo zuqc borqv jienv yiem wuov zien dienx nyei gorx daaih. Da'faam, third point. Da'faam, yie gorngv mbuox mbuo, naaiv yietc kang yietc kang zungv benx yietc norm zunh doz waac. Yie zorqv buo kang daaih zorpc jienv daaih ndo wuov nyei, maiv haih gorngv duqv ndongc haaix mengh aqv. Tov zuiz, cou-cou nor yietc kang lamz jiex, lamz jiex deix hnangv. Yiem bueix m'njormh nyei mienh nyie daaih, from sleepiness to staying awake. That's the third point, my last point. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, gan deix nyie daaih, gan deix nyie daaih. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'hmz zaang da'luoqc caux da'cietv yiemc hnangv nor mbuox mbuo gorngv, hnangv naaic mbuo maiv dungx hnangv nyiec nyei mienh m'njormh. Oix zuqc ging jienv hnyouv, gunv jienv ganh, weic zuqc bueix m'njormh nyei mienh se lungh muonz zanc m'njormh, diuv nquin nyei mienh lungh muonz zanc nquin. Yesu hiuv duqv gorngv mbuo ih jaax hnoi nyei mienh m'njormh. Ih jaax hnoi nyei mienh m'njormh, ih jaax hnoi nyei jiu-baang m'njormh. Maaih deix bun diuv ndo wuov nquin ninh mbuo, maaih deix bun zuiz nquin ninh mbuo. Ih jaax hnoi mienh nquin zuiz gauh camv jiex nquin diuv. Sienx Tin-Hungh mienh ziex yiemc mienh haih zuqc zuiz nquin jienv mbuo. Maiv zeiz kungx diuv nquin mbuo hnangv, zuiz nquin mbuo. Hnangv naaic, Ging-Sou nyei waac oix mbuo Giduc mienh, oix mbuo jiu-baang mienh nyie daaih, maiv dungx bun diuv nquin mbuo, maiv dungx bun zuiz nquin mbuo. Nyie daaih, gan jienv nyie daaih. Mbuo njien-youh orn-lorqc haic. Meiv Guoqv nyei mienh caux ziex norm guoqv dongh wuov mbuo maaih nyanc maaih hopv maaih mbienc nyei jauv, mbuo gengh orn-lorqc haic. Orn-lorqc kuh yiem gau, za'naaic nyanc beuv hopv beuv m'njormh da'nghatv jienv yiem hnangv. Haaix norm dorngx mienh maaih njien-youh orn-lorqc yiem wuov, gauh m'njormh da'nghatv camv. 1 Thessalonians chapter 5, verse 6 and 7 tells us, "Stay awake, wake up! Christians, churches, wake up! Wake up! So then, let us not be like others who are asleep, but let us be awake and sober. For those who sleep, sleep at night, and those who get drunk, get drunk at night. Christians, stay awake. Stay awake. Stay sober." So the two key words, the two adjectives, actually, there are two adjectives that in this two verses. One is staying awake. It's an adjective. Another one is being sober. Another powerful adjective. Christians, stay awake. Christians, be sober. Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, Matv^taai 24 zaang 42 yiemc. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv meih mbuo nyei Ziouv haaix hnoi daaih. Mbuo zuqc ging jienv hnyouv. Da'yietv, lingh wuonh. Naaiv gorngv taux lingh wuonh. Mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc ging jienv. Mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix hnoi Ziouv Yesu oix daaih. Maako 13 zaang 33 yiemc gorngv, meih mbuo oix zuqc faix fim ging jienv hnyouv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv wuov norm ziangh hoc haaix zanc taux. Fih hnangv nyei, lingh wuonh nyie daaih. Lingh wuonh nyie daaih, mbuo maiv hiuv duqv haaix zanc Yesu oix daaih siou jiu-baang. Ih zanc jiu-baang yiem jienv yietc norm qangx, dongh wuov duqv zipv Yesu daaih zipv jiu-baang, janx waac heuc rapture. Mbuo yiem jienv rapture nyei qangx, haaix zanc Yesu daaih siou jiu-baang, Yesu daaih zipv jiu-baang, mbuo mv hiuv aqv. Nyie daaih mbungh jienv. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'5 zaang da'6 yiemc gorngv, hnangv naaic mbuo maiv dungx hnangv nyiec nyei mienh m'njormh, oix zuqc ging jienv hnyouv gunv jienv ganh. Maiv dungx m'njormh aqv. Jiu-baang maiv dungx m'njormh aqv. Nyie daaih, nyie daaih, ging jienv hnyouv. The three scripture verses are found in Matthew 24, Mark 13, and 1 Thessalonians 5:6. It reads, Therefore, stay awake, Christians, Christians, churches, stay awake, for you do not know what day your Lord is coming. Mark 13:33, Be on your guard, keep awake, for you do not know when the time will come, when the time the bride will be met with the groom. Christ Jesus is the groom. The church is the bride. The groom is coming. The church is living at the age period, at the time where Jesus will come to the earth and take the church, take the bride away from the church. Church belongs to Jesus. Jesus is coming to take the church. Be on your guard. We do not know when Jesus is coming. 1 Thessalonians 5:6. So then let us not sleep as others do. There are so many people who are sleeping, spiritually sleeping. There are so many Christians who are sleeping. They come to Sunday school, they sleep in the church. At home, they sleep in the home. At work, I'm talking about spiritual sleepiness. But let us keep awake and be sober. Let your minds be sober. Let your body be sober from any forms of addictions. There are so many kinds of addictions in this world that traps Christians, trap our minds, trap our spirits. Be awakened, churches. Be awakened and be sober, Christians. 1 Peter 5:8. Da'yietv Bide da'5 zaang da'8 yiemc. So, besides being awakened, waiting for Christ to come, we need to be careful what the enemy is doing in this world. Yiem naaiv Ging-Sou da'yietv Bide da'5 zaang da'8 yiemc gorngv, oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv, oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv. Meih mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, hnangv sienh nor, njunh mingh njunh daaih, mingh lorz, njunh mingh njunh daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Oix zuqc sienx wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yiem naaiv lungh ndiev sienx Yesu nyei gorx-youz yaac hnangv meih mbuo nor, zuqc buangh naaiv nyungc kouv. Mbungh jienv mienv nyei hungh. Ging-Sou mbuox mbuo mbungh jienv Yesu haaix zanc daaih dorh mbuo jiu-baang cuotv naaiv norm baamh gen. Jiex mingh da'nyeic aengx mbungh jienv Saadaan zoux nyei gong, mbungh jienv mienv nyei hungh zoux nyei gong, kungx nduov mbuo Giduc mienh zoux dorngc. Saadaan nduov mbuo Giduc mienh zoux dorngc. Saadaan hnoi-hnoi muonz-muonz lorz qangx nduov meih caux yie zoux dorngc, nduov meih caux yie mangc pioux mangc piatv Tin-Hungh nyei za'eix. Mienv nyei gong hnoi-hnoi muonz-muonz nduov meih caux yie zoux dorngc. 1 Peter 5:8 and 9. Be alert, Christians, be alert, churches, and be sober mind. Your enemy, the devil, prowls around like a roaring lion, looking for someone to devour. Resist him. So now, verse 8 is telling us to be prepared, to be alert. Verse 8 is giving us the tool, giving us the methodology, giving us the way that we can resist him, the way that we can overcome him. Verse 9 says, "Resist him. Resist him. Stand firm in the faith, because you know that the family of believers throughout the world is undergoing the same kind of sufferings." Satan know, demons know, the devil knows the time that Jesus is coming to punish him is near, and therefore he is working 24/7, trying to get you and I misfocus on Christ. Satan is doing 100% work trying to distract Christians, trying to deter a Christian's faith, trying to pull you and I away from the truth. Lastly, what shall we do? How can we do? There are something that we must be able to do in order to begin to live our life as we were called to live. Maaih camv nyungc mbuo haih zoux hnangv haaix nor yiem horpc yiem puix Tin-Hungh heuc daaih nyei mienh. Maaih jangx deix buo nyungc za'eix cuotv liuz naaic, ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo gapv doic hoqc Ging-Sou. Aengx gapv doic hoqc Ging-Sou. Njiec njaaux Ging-Sou yiem wuov maengx bung buatc mienh muoz Sunday daaih camv nyei zueiz buangv nzengc hoqc Ging-Sou longx haic. Naaiv yietc nyungc mbuo zuqc zoux. Ih zanc mbuo yaac aengx maaih Sunday school yiem ga'ndiev ndau wuov nyei, mv gaengh maaih nzoih yiem yiemc, mv baac mbuo jiez gorn maaih Sunday school daaih hoqc Ging-Sou. Yie nyei Sunday school yaac maaih janx daaih zueiz buangv nzengc, jiez gorn hoqc Ging-Sou. Maiv dungx lueic, mienh muoz, maiv dungx lueic. Saadaan daaih oix mbuo lueic. Leiz-baaix hnoi aqc duqv daaih zoux leiz-baaix, leiz-baaix hnoi aqc duqv daaih bieqc Sunday school. Meih lueic guenx, meih daaih yietc liuz guenx mi'aqv. Maiv dungx lueic. Jorm hnyouv. Yiem biauv haih doqc, yiem biauv doqc, yiem biauv mbuo ndau wuov nyei ganh doqc mv bieqc hnyouv fai mbuo ndau wuov nyei oix hiuv gauh camv daaih taux leiz-baaix dorngh. Za'gengh yie mbuo mv maaih horngc ndau wuov njaaux puix meih mbuo daaih mbuox yie mbuo, yie mbuo aengx, yie mbuo haih lengc jeiv nyei mbenc ganh norm horngc bun duqv nyei. Maiv dungx lueic. Saadaan oix mbuo lueic. Mbuo yiem guenx mi'aqv. Mbuo mienh yiem, kuh yiem nyei dorngx mbuo gengh guenx, mbuo gengh lueic haic. Maiv dungx lueic. Se gorngv jiu-baang mv maaih horngc puix dongh wuov mbuo oix hoqc nyei, mv maaih horngc puix dongh wuov mbuo haih challenge mbuo, ndau wuov taux norm bouc gengh challenge mbuo nyei sienx fim, gengh haiz tengx duqv mbuo nyei wuov, mbuo ganh haih mbenc ganh norm horngc bun duqv nyei. Cuotv liuz gapv jienv doic hoqc Ging-Sou, jorm hnyouv daux gaux. Giduc mienh mv dungx njormh da'nhatv, jorm hnyouv daux gaux. Setv mueiz, hlaau zunv, nzutv nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh yiem horpc Tin-Hungh heuc mbuo daaih. Tin-Hungh duqv suiv mbuo yiem hmuangx bieqc njang mi'aqv. Tin-Hungh duqv suiv mbuo nyei maengc yiem nqaai benx nyiemz daaih ziangh biouv mi'aqv. Ziangh biouv, yiem puix benx njang nyei mienh, bun mienh buatc Tin-Hungh nyei njang yiem mbuo nyei maengc ziangh biouv. Meih nyei maengc caux yie nyei maengc ziangh biouv, bun mienh buatc zieqv duqv nyungc baav Singx Lingh nyei biouv yiem meih nyei maengc caux yie nyei maengc. Da'faam nyie daaih, mv dungx njormh, ging jienv hnyouv doqc Ging-Sou, ging jienv hnyouv daux gaux, ging jienv hnyouv daaih caux jienv jiu-baang buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie caux mbuo gorngv mbuo naaiv liuz, yie gaanv jienv njiec ga'ndiev mingh buangh ninh mbuo i yiemc nyei jiu-baang. Nor, ndau wuov nyei yie oix tov caux mbuo daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv Yesu duqv hietv njiec kuh yiem haic nyei dorngx. duqv hietv njiec njang-laangc haic nyei dorngx, daaih caux yie mbuo baamh mienh yiem la'hlopv haic nyei baamh gen, weic meih oix bun yie mbuo zieqv duqv yie mbuo horpc zuqc yiem horpc yiem puix meih heuc daaih nyei mienh. Ziouv Yesu heuc 12 dauh sai-gorx, maaih 11 dauh ziepc zuoqv hnyouv gan meih, maaih dauh mbienv hnyouv bun meih. Ziouv aac, yie mbuo mv oix benx yietc dauh mbienv hnyouv bun Ziouv Yesu nyei sai-gorx. Yie mbuo oix benx ziepc zuoqv nyei jiu-baang yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Yie mbuo mv oix benx maaic Ziouv Yesu nyei Giduc mienh. Yie mbuo oix benx nyiemc Ziouv Yesu, bun Tin-Hungh nyei njang aengv bieqc yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo nyei maengc nqaai haih nyiemz daaih, haih ziangh biouv. Ziangh mv nzoih nzengc yietc zungv Singx Lingh nyei biouv, mv baac bun yie mbuo ziangh nyungc baav Singx Lingh nyei biouv, bun mienh buatc, bun mienh zieqv duqv. Ziouv aac, yie mbuo gengh kuh yiem daaih yie mbuo njormh da'hngatv camv haic. Yie mbuo bungx lorz yie mbuo nyei lingh wuonh camv haic. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo nyie daaih ging jienv hnyouv oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.